Жин бер ду, жин доктор. Шоколад берш, Дукхас эс пакет, дукхас. Чуйла, пакет чуйла. Вот так. Вот шоколада, шоколада, шоколада. Шайх шоколада. ГӀаш лелуш яц. Сразу килицу. Килицу. Масу ажмашила яши. Куда ты идёшь, Ясмина? Манифа? Хьерза ты? Пока, мами, пока. Ело шоколад чуквасита. Ай шоколад чуквасита, ело. Шоколад чукусурма отчу. Шоколад, шоколад, шоколад. Шоколад чулурма, шо отчу. Шоколад чукусур, отчу шоколад. ДӀавоьллина, верни, тахана. ДӀавоьллина, хьада кешнашка хьадогӀуш ду. Тахана, конечно, тахана, лакху еза. Сийсаза кхаччалц. Хани! Аярзу, Хани! Аярзу, мами! А ты идёшь? Ты куда идёшь? Гулять. Вот, значит, а я, конечно, сюда, да? Вот.